Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parittaṃ dhammaṃ saṃsatha, parittaṃ dhammapaccayo hetupaccayo. Parittaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatha, dveyo khandhe paṭhavīkhandhe pabbatasandhikkhaṇe va. Mahaggatāṃ dhammaṃ saṃsatha, mahaggatāṃ dhammapaccayo hetupaccayo. Mahaggatāṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatha, dveyo khandhe paṭhavīkhandhe pabbatasandhikkhaṇe va. Appamāṇaṃ dhammaṃ saṃsatha, appamāṇaṃ dhammapaccayo hetupaccayo. Appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatha, dveyo khandhe paṭhavīkhandhe va. Parittaṃ dhammaṃ saṃsatha, parittaṃ dhammapaccayo ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samayanantarapaccayo, saccatapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, paricitāpaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo, hetuyatana, ārammaṇatana, adhipatiyatana va, vigatatana anulomaṃ. Parittaṃ dhammaṃ saṃsatha, parittaṃ dhammapaccayo na hetupaccayo. Ahetukaṃ parittaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatha, dveyo khandhe paṭhavīkhandhe va ahetukappaṭisandhikkhaṇe va. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe saṃsatha, vicikicchāsahagata uddhaccasahagata mohaṃ. Parittaṃ dhammaṃ saṃsatha, parittaṃ dhammapaccayo na adhipatipaccayo. Parittaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatha, dveyo khandhe paṭhavīkhandhe pabbatasandhikkhaṇe va. Mahaggatāṃ dhammaṃ saṃsatha, mahaggatāṃ dhammapaccayo na adhipatipaccayo. Mahaggate khandhe saṃsatha, mahaggatādhipati. Vipākaṃ mahaggataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatha, pabbatasandhikkhaṇe va. Appamāṇaṃ dhammaṃ saṃsatha, appamāṇaṃ dhammapaccayo na adhipatipaccayo. Appamāṇe khandhe saṃsatha, appamāṇādhipati. Parittaṃ dhammaṃ saṃsatha, parittaṃ dhammapaccayo na paricchedapaccayo. Arūpe parittaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatha, dveyo khandhe pabbatasandhikkhaṇe va. Mahaggataṃ dhammaṃ saṃsatha, mahaggataṃ dhammapaccayo na paricchedapaccayo. Arūpe mahaggataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatha, dveyo khandhe pabbatasandhikkhaṇe va. Appamāṇaṃ dhammaṃ saṃsatha, appamāṇaṃ dhammapaccayo na paricchedapaccayo. Arūpe appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatha, dveyo khandhe va. Parittaṃ dhammaṃ saṃsatha, parittaṃ dhammapaccayo na pacchacchedapaccayo na āsevanapaccayo. Paṇītaṃ ekaṃ gandhaṃ saṃsodhatiyo khandhe pabbatāsanthikkhānibbaṃ. Mahaggaṃ dhammaṃ saṃsodhamaggatadhammo paccetane cīvane paccaye. Vipākaṃ mahaggataṃ ekaṃ gandhaṃ saṃsodhatiyo khandhe pabbatāsanthikkhānibbaṃ. Appamāṇaṃ dhammaṃ saṃsodhappamāṇadhammo paccetane cīvane paccaye. Vipākaṃ appamāṇaṃ ekaṃ gandhaṃ saṃsodhatiyo khandhebbaṃ. Paṇītaṃ dhammaṃ saṃsodhapaṇītadhammo paccetane kamma paccaye. Paṇīti khandhi saṃsodhapaṇītā cetanā. Mahaggataṃ dhammaṃ saṃsodhamahaggatadhammo paccetane kamma paccaye. Mahaggati khandhi saṃsodhamahaggatā cetanā. Appamāṇaṃ dhammaṃ saṃsodhappamāṇadhammo paccetane kamma paccaye. Kusale appamāṇi khandhi saṃsodhappamāṇā cetanā. Paṇītaṃ dhammaṃ saṃsodhapaṇītadhammo paccetane vipāka paccaye. Paṇītaṃ ekaṃ gandhaṃ saṃsodhatiyo khandhebbaṃ. Mahaggataṃ dhammaṃ saṃsodhamahaggatadhammo paccetane vipāka paccaye. Mahaggataṃ ekaṃ gandhaṃ saṃsodhatiyo khandhebbaṃ. Appamāṇaṃ dhammaṃ saṃsodhappamāṇadhammo paccetane vipāka paccaye. Kusalaṃ appamāṇaṃ ekaṃ gandhaṃ saṃsodhatiyo khandhebbaṃ. Paṇītaṃ dhammaṃ saṃsodhapaṇītadhammo paccetane cene paccaye. Na magga paccaye, na vippayutta paccaye. Arūpe paṇītaṃ ekaṃ gandhaṃ saṃsodhatiyo khandhebbaṃ. Mahaggataṃ dhammaṃ saṃsodhamahaggatadhammo paccetane vippayutta paccaye. Arūpe mahaggataṃ ekaṃ gandhaṃ saṃsodhatiyo khandhebbaṃ. Appamāṇaṃ dhammaṃ saṃsodhappamāṇadhammo paccetane vippayutta paccaye. Arūpe appamāṇaṃ ekaṃ gandhaṃ saṃsodhatiyo khandhebbaṃ. Na hitāye ekaṃ, na adhipataye tano, na pure cete tano, na pacchā cete tano, na cīvane tano, na kamme tano, na vipāke tano, na cene ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte tano paccanīyaṃ. Hitapaccaye na adhipataye tano, na pure cete, na pacchā cete, na cīvane, na kamme, na vipāke, na vippayutte tano anuloma paccanīyaṃ. Na hitapaccaye ārammaṇe ekaṃ, anantare ekaṃ, bhavikate ekaṃ paccanīye nulomaṃ saṃsodhavero. Paṇītadhammo paṇītassa dhammassa hetapaccayena paccayo. Paṇītahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetapaccayena paccayo. Pabbatāsanthikkhānibba. Mahaggatadhammo mahaggatassa dhammassa hetapaccayena paccayo tano. Appamāṇadhammo appamāṇassa dhammassa hetapaccayena paccayo tano. Paṇītadhammo paṇītassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādayetvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhatha. Pubbe cāsuciṇṇāni paccavekkhatha. Ariyā kartabbaṃ paccavekkhatha. Vodānaṃ paccavekkhatha. Pahānakilese paccavekkhatha. Vikkambhitakilese paccavekkhatha. Pubbe samudācinnakilese jānatha. Cakkhāṃ pavatthaṃ paṇīte khandhe nijjātāpa vipassantha assādentha abhinandantha. Taṃ ārabbhete kho uppajjanto paṭhamānasaṃ uppajjanto. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Parittaṃ dhammo bhagavata dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dibbe cakkhunā rūpaṃ passato, dibbe ye saddā theta ye saddaṃ suṇātha. Cittapariyāyatane parittacittasamāgissa cittaṃ janetha. Parittagandhe dvidhe ñāṇassa cittapariyāyatane pubbenivāsānussati ñāṇassa yathākammūpagā ñāṇassa niddaṃsa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Mahagataṃ dhammo bhagavatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cittapariyāyatane bhagatacittasamāgissa cittaṃ janetha. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānesaññāyatanassa ārammaṇapaccayena paccayo. Mahāgatagandhe dvidhe ñāṇassa cittapariyāyatane pubbenivāsānussati ñāṇassa yathākammūpagā ñāṇassa niddaṃsa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Mahāgataṃ dhammo parittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Paṭhamaṃ jhānaṃ paccavekkhatvā nevasaññānesaññāyatanaṃ paccavekkhato, dibbaṃ cakkhuṃ paccavekkhato, dibbaṃ saddaṃ thetaṃ paccavekkhato, iddhībhisaṅkhatamano ñāṇaṃ paccavekkhato, cittapariyāyatanaṃ paccavekkhato, pubbenivāsānussati ñāṇaṃ paccavekkhato, yathākammūpagā ñāṇaṃ paccavekkhato, anāgataṃsa ñāṇaṃ paccavekkhato, mahāgate gandhe niccato pavipassato, ajjhattato abhinandato. Taṃ ārabbhete kho uppajjato paṭhamānasaṃ uppajjato. Appamāṇo dhammo pamāṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nibbānamaggassa phalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo parittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanto, phalaṃ paccavekkhanto, nibbānaṃ paccavekkhanto, nibbānaṃ kutrābhū tena vacanīya ārammaṇapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo pamāṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyacittapariyāyatane appamāṇacittasamāgissa cittaṃ jananto, appamāṇagandhe cittapariyāyatane pubbenivāsānussati ñāṇassa niddaṃsa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Parittaṃ dhammo parittassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatassa cittādhipati ārammaṇādhipato dīnaṃ tatvā calaṃ samādiyitvā upasathakammataṃ katvā taṃ haraṃ katvā paccavekkhato, pubbe ca cittaniggarahaṃ katvā paccavekkhato, sikkhā kutrābhaṃ haraṃ katvā paccavekkhanto, vadanaṃ haraṃ katvā paccavekkhanto, cakkhuṃ pavatthaṃ paritte gandhe haraṃ katvā ajjhattato abhinandato, taṃ haraṃ katvā rāgo uppajjato, diṭṭhi uppajjato, ca cittādhipato parittādhipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Mahāgataṃ dhammo mahāgatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ca cittādhipato mahāgatādhipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Bhagavā dhammapadito ca dhammo cādipato paccayena paccayo. Ārammaṇādhipato ca cettādhipato. Ārammaṇādhipato paṭhamaṃ jhānaṃ gataṃ katvā pā nevasaññānesaññāyatanaṃ paṭipañcakaṃ pā nigataṃ saññānaṃ gataṃ katvā paccavekkhanto. Mahagatikanti gataṃ katvā accattito abhinandeto. Taṃ gataṃ katvā rāgo uppajjato diṭṭhi uppajjato ca cettādhipato mahagatādhipato cittasamuṭṭhānanaṃ rūpānādhipato paccayena paccayo. Mahagata dhammapadito ca ca mahagato ca ca dhammo cādhipato paccayena paccayo. Ca cettādhipato mahagatādhipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānanañca rūpānādhipato paccayena paccayo. Appamāṇo dhammo pamāṇo ca dhammo cādhipato paccayena paccayo. Ārammaṇādhipato ca cettādhipato. Ārammaṇādhipato nibbāno maggo ca phalo cādhipato paccayena paccayo. Ca cettādhipato appamāṇādhipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipato paccayena paccayo. Appamāṇo dhammo parittaṃ ca dhammo cādhipato paccayena paccayo. Ārammaṇādhipato ca cettādhipato. Ārammaṇādhipato ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ gataṃ katvā paccavekkhanto. Phalaṃ gataṃ katvā paccavekkhanto. Nibbānaṃ gataṃ katvā paccavekkhanto. Nibbānaṃ gotrabhussa vuṭṭhāno cādhipato paccayena paccayo. Ca cettādhipato appamāṇādhipato cittasamuṭṭhānanaṃ rūpānādhipato paccayena paccayo. Appamāṇo dhammo parittaṃ ca ca pamāṇo ca ca dhammo cādhipato paccayena paccayo. Ca cettādhipato appamāṇādhipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānanañca rūpānaṃ adhipato paccayena paccayo. Parittaṃ dhammo parittaṃ ca dhammo cānantarapaccayena paccayo. Paramāparama parittā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ parittānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ vuṭṭhāno ca āvajjana parittānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Parittaṃ dhammo mahaggato ca dhammo cānantarapaccayena paccayo. Parittaṃ chuddho cittaṃ mahaggato ca upapatto citto ca anantarapaccayena paccayo. Parittā khandhā mahaggato ca vuṭṭhāno cānantarapaccayena paccayo. Paṭhamassa jhānassa parakamaṃ pā nevasaññānesaññāyatanossa parakamaṃ pā dibbassa cakkhussa parakamaṃ pā nigataṃ saññānassa parakamaṃ nigataṃ saññānassa anantarapaccayena paccayo. Parittaṃ dhammo pamāṇo ca dhammo cānantarapaccayena paccayo. Gotrabhū maggo ca vuṭṭhānaṃ maggo ca anulomaṃ phalasamāpatto anantarapaccayena paccayo. Mahaggato dhammo mahaggato ca dhammo cānantarapaccayena paccayo. Paramāparama mahaggatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ mahaggatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Mahaggato dhammo parittaṃ ca dhammo cānantarapaccayena paccayo. Mahaggato chuddho cittaṃ parittaṃ ca upapatto citto ca anantarapaccayena paccayo. Mahaggato bhavaṅgaṃ āvajjaneyya anantarapaccayena paccayo. Mahaggatā khandhā parittaṃ ca vuṭṭhāno cānantarapaccayena paccayo. Mahākhetta dhammo appamāṇo ca dhammaṃ anuttarapaccayena paccayo. Nevasaññānesaññāyatanaṃ nirodhe vuṭṭhahanto ca phalasamāpattō yenuttarapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo appamāṇo ca dhammaṃ anuttarapaccayena paccayo. Paramāparamāppamāṇakhandhe paccamanānaṃ paccamanānaṃ appamāṇānaṃ khandhena anuttarapaccayena paccayo. Maggo phalassa phalaṃ phalassa anuttarapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo parittaṃ ca dhammaṃ anuttarapaccayena paccayo. Phalaṃ parittassa vuṭṭhānassa anuttarapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo maggettaṃ ca dhammaṃ anuttarapaccayena paccayo. Phalaṃ maggettassa vuṭṭhānassa anuttarapaccayena paccayo. Parittaṃ dhammo parittaṃ ca dhammaṃ saccetapaccayena paccayo. Parittaṃ eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānena ca rūpānaṃ saccetapaccayena paccayo va. Dve khandhe pavato chandaviggaṇe va. Khandhe vatthu ca vatthukhandhānaṃ saccetapaccayena paccayo. Ekaṃ va bhūtaṃ va saññāsattānaṃ va. Parittaṃ dhammo maggettaṃ ca dhammaṃ saccetapaccayena paccayo. Pavatochandaviggaṇe vatthu maggettānaṃ khandhānaṃ saccetapaccayena paccayo. Mahākhetta dhammo maggettaṃ ca dhammaṃ saccetapaccayena paccayo. Mahākhetta eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ paṭhavīkhandhe pavatochandaviggaṇe va. Mahākhetta dhammo parittaṃ ca dhammaṃ saccetapaccayena paccayo. Mahākhettakhandhe cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ saccetapaccayena paccayo. Pavatochandaviggaṇe mahākhettakhandhe khettattarūpānaṃ saccetapaccayena paccayo. Mahākhetta dhammo parittassa ca mahākhettassa ca dhammassa saccetapaccayena paccayo. Mahākhetta eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānena ca rūpānaṃ saccetapaccayena paccayo va. Dve khandhe pavatochandaviggaṇe va. Appamāṇo dhammo appamāṇo ca dhammo saccetapaccayena paccayo. Appamāṇo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ saccetapaccayena paccayo va. Appamāṇo dhammo parittassa dhammassa saccetapaccayena paccayo. Appamāṇakhandhe cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ saccetapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo parittassa ca appamāṇassa ca dhammassa saccetapaccayena paccayo. Appamāṇo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānena ca rūpānaṃ saccetapaccayena paccayo va. Parittaṃ ca appamāṇo ca dhammā parittassa dhammassa saccetapaccayena paccayo. Appamāṇakhandhe ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ saccetapaccayena paccayo. Parittaṃ ca mahākhettaṃ ca dhammā parittassa dhammassa saccetapaccayena paccayo. Mahākhettakhandhe ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ saccetapaccayena paccayo. Pavatochandaviggaṇe mahākhettakhandhe ca mahābhūtā ca khettattarūpānaṃ saccetapaccayena paccayo. Parittaṃ ca mahākhettaṃ ca dhammā mahākhettassa dhammassa saccetapaccayena paccayo. Pavatochandaviggaṇe mahākhettā eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ saccetapaccayena paccayo. ပရိတ္တဓမ္မော ပရိတ္တဿ ဓမ္မဿ အညမည ပတ္တိန ပစ္စယော။ Parittaṃ ekaṃ khandhoti, nānaṃ khandhānaṃ aññamañña pattīna paccayo. Pabbatasandhakkhaṇe pakkhandhe vatthu sabbaṃ vatthukhandhānaṃ aññamañña pattīna paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ vā saññāsattānaṃ vā. Parittadhammo maggātassa dhammassa aññamañña pattīna paccayo. Pabbatasandhakkhaṇe vatthummaggātānaṃ khandhānaṃ aññamañña pattīna paccayo. Maggātadhammo maggātassa dhammassa aññamañña pattīna paccayo. Maggātaṃ ekaṃ khandhoti, nānaṃ khandhānaṃ aññamañña pattīna paccayo. Pabbatasandhakkhaṇe maggātadhammo parittassa dhammassa aññamañña pattīna paccayo. Pabbatasandhakkhaṇe maggātakhandhe vatthussaṃ aññamañña pattīna paccayo. Maggātadhammo parittassa ca maggātassa ca dhammassa aññamañña pattīna paccayo. Pabbatasandhakkhaṇe maggātaṃ ekaṃ khandhoti, nānaṃ khandhānaṃ vatthussaṃ ca aññamañña pattīna paccayo. Appamāṇadhammo pamāṇassa dhammassa aññamañña pattīna paccayo. Appamāṇaṃ ekaṃ khandhoti, nānaṃ khandhānaṃ aññamañña pattīna paccayo. Paṭhavīkhandhe parittañca maggātañca dhammaṃ maggātassa dhammassa aññamañña pattīna paccayo. Pabbatasandhakkhaṇe maggātaṃ ekaṃ khandho ca vatthu cāti nānaṃ khandhānaṃ aññamañña pattīna paccayo. Parittadhammo parittassa dhammassa nissayapattīna paccayo. Parittaṃ ekaṃ khandhoti, nānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapattīna paccayo. Paṭhavīkhandhe pabbatasandhakkhaṇe pakkhandhe vatthussaṃ pavatthukkhandhānaṃ nissayapattīna paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ vā saññāsattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ vā cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vā kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthuparittānaṃ khandhānaṃ nissayapattīna paccayo. Parittadhammo maggātassa dhammassa nissayapattīna paccayo. Vatthummaggātānaṃ khandhānaṃ nissayapattīna paccayo. Pabbatasandhakkhaṇe vatthummaggātānaṃ khandhānaṃ nissayapattīna paccayo. Parittadhammo pamāṇassa dhammassa nissayapattīna paccayo. Vatthupamāṇānaṃ khandhānaṃ nissayapattīna paccayo. Maggātadhammo maggātassa dhammassa nissayapattīna paccayo. Maggātaṃ ekaṃ khandhoti, nānaṃ khandhānaṃ paṭhavīkhandhe pabbatasandhakkhaṇe maggātadhammo parittassa dhammassa nissayapattīna paccayo. Maggātakhandhe cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapattīna paccayo. Pabbatasandhakkhaṇe maggātakhandhe katattārūpānaṃ nissayapattīna paccayo. Maggātadhammo parittassa ca maggātassa ca dhammassa nissayapattīna paccayo. Maggātaṃ ekaṃ khandhoti, nānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapattīna paccayo. Paṭhavīkhandhe pabbatasandhakkhaṇe appamāṇadhammo pamāṇassa dhammassa nissayapattīna paccayo. Appamāṇaṃ ekaṃ khandhoti, nānaṃ khandhānaṃ nissayapattīna paccayo. Appamāṇadhammo parittassa dhammassa nissayapattīna paccayo. Appamāṇakhandhe cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapattīna paccayo. Appamāṇo dhammo parittassa ca appamāṇassa ca dhammassa nissayapaccayena paccayo. Appamāṇo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayūpa. Paritto ca appamāṇo ca dhammā parittassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Appamāṇakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Paritto ca appamāṇo ca dhammā appamāṇassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Appamāṇo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayūpa dve khandhāpa. Paritto ca mahagghato ca dhammā parittassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Mahagghatakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Puttasandhikkhaṇe mahagghatakhandhā ca mahābhūtā ca katattārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Paritto ca mahagghato ca dhammā mahagghatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Mahagghato eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayūpa. Puttasandhikkhaṇe mahagghato eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayūpa dve khandhāpa. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พอเก้าสอเวอ จันปอน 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 ระอาว สาธุ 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 พอเก้าสอเวอ จันปอน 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 ระอาว สาธุ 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 พอเก้าสอเวอ จันปอน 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 ระอาว สาธุ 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 ระอาว